Le klaxon retentit comme un cri primal dans la nuit andalouse. Et je me jette sur le bas-côté poussiéreux de la route sinueuse, le cœur battant à tout rompre, tandis que les phares d'une voiture inconnue percent l'obscurité comme des yeux accusateurs. Monte vite. Idiote. Ou tu vas te faire écraser par le prochain camion, hurle une voix rauque et impatiente depuis la fenêtre baissée. Et avant que je ne puisse reprendre mon souffle, une main ferme m'attrape le poignet, me hisse à l'intérieur d'un véhicule qui pue le tabac froid et le jasmin fané. Dans cet instant suspendu, alors que la portière claque derrière moi comme un jugement irrévocable, je réalise que cette étrangère aux lèvres pincées et aux yeux sombres comme l'olive noire vient de me sauver la vie ou de l'anéantir pour de bon. Je m'appelle Manon. Et cette nuit-là, sur une route déserte entre Séville et Cadix, j'étais en train de fuir. Fuir Paris. Fuir les mensonges de Camille, ma compagne de 7 ans qui m'avait trahi avec sa galeriste aux courbes trop parfaites et aux promesses trop sucrées. Fuir l'appartement haussmannien qui sentait encore son parfum à la vanille. Les nuits où je me réveillais seule en pleurant sur des draps froids. J'avais pris le premier train pour l'Espagne. Impulsivement. Avec un sac à dos bourré de regrets et un billet Blablacar pour un trajet anonyme. Besoin d'un lift vers la côte? Avais-je écrit sur l'app? Sans préciser que j'avais besoin de tout sauf d'un simple trajet. Et voilà que cette femme, Emma, m'avait ramassé comme un chat errant sur le bord de la route. Son vieux Renault Clio ronronnant comme un fauve affamé. « Tu vas où ?» Au juste, demanda-t-elle en reprenant la route. Sa voix encore chargée d'adrénaline. Les jointures blanchies sur le volant. Elle avait une quarantaine d'années. Peut-être. Avec des cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage taillé à la serpe des pommettes hautes. Un nez aquilin. Des lèvres pleines qui semblaient habituées à retenir des secrets. Ses yeux, d'un brun profond veiné de fatigue, balayaient la nuit sans me regarder vraiment. Comme si elle craignait de se laisser happer par mon chaos. Vers le sud. N'importe où avec de la mer et du silence. Murmurai-je, frottant mon poignet là où sa poigne avait laissé une marque rougeoyante. Le silence s'installa, lourd comme l'air salin qui filtrait par la vitre entr'ouverte. La radio crachotait une chanson de Rosalia, ma l'amante, et je sentis les larmes monter, chaudes et amères, parce que cette mélodie parlait de désirs inavoués, de cœurs brisés en 1000 éclats flamenco. Emma alluma une cigarette. L'odeur âcre se mêlant à celle de sa peau, un mélange de sel marin et de terre cuite. Comme si elle avait passé sa vie à fouler les oliveraies andalouses. Le silence. C'est une denrée rare par ici. Les routes parlent. Les vents murmurent des histoires d'amour perdu. Et toi? Tu fuis quoi? Un mari jaloux? Un boulot qui te bouffe l'âme? Sa voix était un mélange de moquerie et de compassion. Un accent andalou roulant comme les vagues sur les plages de Tarifa. Je ris. Un rire cassé qui se transforma en sanglots. Une femme. Une vie entière de mensonges. Je m'appelle Manon. Les mots sortirent d'eux-mêmes. Comme si cette voiture était une bulle hors du temps. Un confessionnal roulant sous les étoiles ibériques. Emma, répondit-elle simplement, jetant son mégot par la fenêtre. Et moi? Je fuis rien du tout. J'ai juste besoin de rouler pour respirer. Mais ses yeux, quand ils croisèrent enfin les miens dans le rétroviseur, trahissaient une fêlure, une ombre qui dansait comme les ombres des palmiers sous la lune. Nous roulâmes ainsi pendant 1 heure. Le ronron du moteur ponctué de silences complices. La route serpentait à travers des collines parsemées de chênes-lièges. Et l'air se chargeait d'une humidité promise par l'océan proche. Emma me posa des questions anodines: d'où je venais, ce que je faisais dans la vie, et je lui racontai Paris. Mon travail de graphiste freelance.
Les nuits solitaires dans des cafés du Marais où les couples lesbiens s'embrassaient sans pudeur. Elle hocha la tête. Un sourire en coin. La France. C'est chic. Mais froid. Ici. En Andalousie. On aime avec les tripes. On pleure avec le flamenco. Tu verras. Soudain. Elle freina brutalement pour éviter un renard qui traversa la route. Ses yeux jaunes luisants comme des braises. Le cœur encore battant de mon sauvetage précédent. Je posai une main sur son bras sans réfléchir. Sa peau était chaude. Rugueuse sous le tissu fin de sa chemise en lin. Elle se figea. Puis couvrit ma main de la sienne. Un geste fugace mais électrique. Attention. Manon. Les routes espagnoles mangent les imprudents. Cette nuit-là, nous nous arrêtâmes dans un village endormi. Zahara de la Sierra. Perché sur une colline comme un joyau noir dans la nuit. Emma connaissait un petit posada. Une auberge aux murs blanchis à la chaux où la propriétaire, une vieille andalouse nommée Rosa, nous offrit une chambre double sans poser de questions. Les âmes perdues se trouvent souvent en duo. Marmonna-t-elle en nous tendant la clé. Ses yeux pétillants de sagesse populaire. La chambre était exiguë. Imprégnée d'une odeur de lavande séchée et de pierre ancienne. Un lit king size trônait au centre, couvert d'un édredon brodé, et une fenêtre donnait sur les lumières clignotantes du village en contrebas. Emma s'assit sur le bord du lit. Ôtant ses sandales usées, révélant des pieds calleux de marcheuse. Je dors par terre si tu veux. Mais franchement, après cette nuit, on mérite un peu de confort. Je secouai la tête, le cœur serré. Non. Reste. J'ai besoin de ne pas être seule. Les mots étaient un aveu. Un pont fragile jeté dans le vide. Elle me regarda longuement, puis se leva pour ouvrir la fenêtre, laissant entrer une brise tiède chargée d'orangers en fleurs. D'accord. Mais pas de regret au matin? D'accord. Nous nous déshabillâmes en silence, dos tournés l'une à l'autre, comme deux étrangères dans un rituel sacré. Son corps, quand elle se glissa sous les draps, était marqué par la vie des vergetures pâles sur les hanches. Une cicatrice fine sur l'épaule gauche. Souvenir peut-être d'une chute à cheval dans les collines. Le mien, plus jeune, plus lisse, tremblait d'anticipation. Nous nous allongeâmes côte à côte, le matelas s'affaissant sous notre poids, et je sentis la chaleur de son corps irradier comme un feu de camp. Parle-moi de Camille, murmura-t-elle dans l'obscurité. Sa voix un filet de miel sombre. Et je parlais des débuts passionnés dans un atelier d'art à Montmartre. Des voyages en Provence où nous cueillions des lavandes main dans la main. De la trahison découverte un soir pluvieux. Un texto anodin sur l'écran de son téléphone. Reviens ce soir? Ma belle. Elle ne se doute de rien. Emma écoutait sans interrompre. Sa respiration régulière comme une encre. Puis, d'une voix basse, les amours comme ça brûle fort parce qu'elles sont destinées à s'éteindre. Mais regarde-toi. Manon. Tu es entière. Pas brisée. Ces mots me firent pleurer. Et elle m'attira contre elle. Son bras autour de ma taille. Sa main caressant mes cheveux. Il n'y avait rien de sexuel dans ce geste. Juste une tendresse brute. Andalouse. Qui enveloppait comme une mantille. Nous nous endormîmes ainsi. Enlacés dans la nuit espagnole. Bercés par le chant lointain d'un rossignol. Le lendemain matin. Le soleil se leva sur les sierras comme un amant impatient. Inondant la chambre d'une lumière dorée. Emma était déjà debout.
en train de préparer un café noir dans une cafetière essoufflée. Son corps enveloppé dans une serviette nouée négligemment. Allez. Flemmarde. On a une route à faire. Cadix nous attend. Avec ses plages infinies et ses fantômes de marins. Je m'étirai. Encore imprégné de son odeur. Et pour la première fois depuis des semaines, je me sentis vivante. Petit déjeuner frugal, pain grillé, huile d'olive, tomates juteuses. Rosa nous offrit des figues fraîches. En clignant de l'œil, prenez soin l'une de l'autre. L'Andalousie guérit les cœurs, mais elle les teste aussi. Sur la route vers Cadix, Emma se livra à son tour. Née à Malaga, elle avait fui sa famille conservatrice à 18 ans après un coming-out explosif. Son père, pêcheur de thon, l'avait chassée avec une gifle et un « pas de ça dans ma maison ». Lija. Elle avait erré, serveuse dans des bars de Grenade, amante éphémère d'une danseuse de flamenco qu'il avait laissée avec un tatouage raté sur le poignet, une rose épineuse. Puis, le grand amour, Sofia. Une professeure de littérature arrivée d'Italie. Aux yeux verts comme les vignes de Toscane. Elles avaient acheté une petite maison près de Ronda. Élevé 2 chats errants. Et Emma avait monté une entreprise de covoiturage pour aider les âmes en transit. Mais Sofia. Elle est partie il y a 6 mois. Avoua-t-elle en négociant un virage serré. Un cancer. Rapide. Impitoyable. Elle m'a demandé de vivre. De rouler. De ne pas m'enfermer dans le deuil. Alors je fais ça, je prends des passagers. J'écoute leurs histoires. Et ça me garde en vie. Son ton était neutre. Mais ses yeux brillaient de larmes contenues. Je posai ma main sur sa cuisse. Sentant la chaleur à travers le jean usé. Je suis désolée. Emma. Vraiment. Elle couvrit ma main. La serra fort. Ne le sois pas. Rencontrer quelqu'un comme toi. C'est comme si Sofia m'envoyait un signe. Une Française perdue. Belle comme un tableau de Matisse. Cadix apparut à l'horizon comme une mirage, remparts ocre. Cathédrale massive dominant l'Atlantique. Et la mer. Oh la mer. D'un bleu furieux qui hurlait la liberté. Emma gara la voiture près de la plage de la Calta. Et nous marchâmes pieds nus sur le sable chaud. Les vagues léchant nos chevilles comme des langues avides. Ici. On oublie tout. Dit-elle en s'arrêtant pour ramasser un coquillage spiralé. Regarde ça. Parfait. Comme les amours qui durent juste assez pour marquer. Nous pique-niquâmes sous un parasol de chaume, jambon ibérique. Fromage de chèvre. Vin rouge de la région de Jerez. L'après-midi s'étira en une paresse sensuelle, Emma m'apprit à danser le flamenco sur le sable. Ses hanches ondulant avec une grâce féline. Ses mains guidant les miennes dans un zapateado improvisé. Je riais. Essoufflé. Mon corps répondant au sien dans une alchimie instinctive. Quand le soleil déclina, nous nous assîmes face à l'océan. Épaule contre épaule. Et nos lèvres se frôlèrent pour la première fois un baiser salé. Hésitant. Chargé de tous les non-dits de la route. Ce soir-là. Dans une pension près du port. L'amour nous rattrapa comme une vague scélérate. Nos corps s'entrelacèrent dans une danse plus intime que le flamenco. Peau contre peau. Murmure en français et en espagnol se mêlant aux gémissements. Emma était une amante généreuse. Ses mains explorant mes courbes avec une révérence presque sacrée. Ses lèvres traçant des cartes sur ma chair. Tu es un cadeau? Manon. Souffla-t-elle contre mon cou. Et je crus. En cet instant. Que le destin existait vraiment. Mais les routes.
Même les plus belles cachent des virages traîtres. Le lendemain, alors que nous visitions El Alcázar de Cadix, un message sur le téléphone d'Emma fit sonner l'alerte. Je le vis du coin de l'œil, Sofia avait raison. Reviens. Mis à mort. On peut recommencer. Envoyé par une certaine Lucia? Avec une photo jointe, une brune aux yeux verts. Trop familière. Mon cœur se serra comme un poing. Qui est-ce? Demandai-je. La voix tremblante. Emma pâlit. Rangea son téléphone. Personne. Une amie. Mais le mensonge flottait déjà entre nous. Âcre comme la fumée d'un cigarillo éteint. La tension s'installa comme une brume matinale sur la baie de Cadix. Invisible mais suffocante. Nous reprîmes la route vers Gibraltar. Emma au volant. Les mâchoires serrées. Évitant mes regards obliques. Le message de Lucia qui que ce soit planait comme un corbeau au-dessus de nos têtes. Picorant les plaies encore fraîches de notre intimité naissante. Je feignais l'indifférence. Commentant les paysages qui défilaient, les dunes blondes de Tarifa. Les éoliennes géantes tournoyant comme des moulins à prière. Le détroit où l'Afrique effleurait l'Europe d'un baiser géologique. Mais intérieurement, la jalousie rongeait. Un acide lent qui transformait l'euphorie de la veille en doute corrosif. Arrête-toi, dis-je enfin. Alors que nous approchions d'un mirador surplombant la mer. Ma voix était calme. Mais mes mains tremblaient sur mes genoux. Emma obéit. Coupant le moteur avec un soupir résigné. Le vent hurlait. Chargé d'iode et de sel. Fouettant nos cheveux comme pour nous punir de nos silences. Parle-moi de Lucia. Insistai-je. Croisant les bras sur ma poitrine. Et pas de mensonge. Emma. Pas après hier soir. Elle descendit de la voiture. S'appuya contre le capot. Allumant une cigarette d'un geste nerveux. Ses yeux fixaient l'horizon. Où un cargo lointain traçait une voie éphémère sur l'eau turquoise. Lucia. C'est la sœur de Sofia. Sa jumelle. En fait. Elles étaient inséparables. Après la mort de Sofia, Lucia est venue m'aider avec la maison. Les papiers. Tout ce bordel administratif. Et on s'est rapprochés. Trop. Peut-être. Son aveu tomba comme une pierre dans un puits. Résonnant avec un écho douloureux. Je sentis les larmes piquer. Mais je les retins, pas question de craquer devant elle. Pas encore. Trop comment? Tu l'aimes? Emma tira une longue bouffée. Expira la fumée en volute grise. Je ne sais pas. Sofia me manque tellement que parfois. Quand je regarde Lucia, c'est comme si elle revenait. Ses yeux. Sa voix. C'est cruel. Manon. Comme un fantôme qui te serre dans ses bras. Mais hier soir, avec toi, c'était différent. Vivant. Réel. Ces mots étaient sincères. Je le voyais à la façon dont sa voix se brisait. À la vulnérabilité qui creusait ses traits. Pourtant, la trahison, ou du moins, cette ombre de trahison s'insinuait. Un ver dans le fruit de notre romance naissante. Et maintenant? Tu vas lui répondre? Recommencer avec elle parce qu'elle ressemble à un souvenir? Elle écrasa sa cigarette sous son talon. Se tourna vers moi. Les yeux flamboyants. Non. Merde. Manon. Je ne veux pas de fantôme. Je veux. Toi. Cette connexion qu'on a eue sur la route. Ces rires sur la plage. Mais j'ai peur. Peur de t'aimer et de te perdre comme j'ai perdu Sofia.
Nous nous embrassâmes là. Sur le Mirador. Un baiser furieux. Désespéré. Où la mer en contrebas rugissait son approbation. Ses mains dans mes cheveux. Les miennes sur sa nuque. Nous nous consumâmes dans cet instant. Ignorant le monde. Mais le doute persistait. Une fissure dans le miroir de notre idylle. Gibraltar nous accueillit avec son rocher massif. Ses singes espiègles et son air british incongru au milieu de l'Espagne. Emma avait réservé une chambre dans un hôtel modeste près du port, avec vue sur les eaux où les dauphins dansaient parfois au crépuscule. Nous passâmes l'après-midi à nous balader dans les jardins botaniques, main dans la main, feignant que le message n'avait jamais existé. Elle m'acheta une écharpe de soie au motif mort. Pour te rappeler les nuits andalouses, murmura-t-elle en la nouant autour de mon cou, ses doigts effleurant ma clavicule. Le soir, nous dînâmes dans une taverne enfumée, au son d'une guitare flamenco qui pleurait des saetas déchirantes. Emma commanda du gazpacho froid et des gambas peyel-peyel. Et nous bûmes du manzanilla, ce sherry sec qui monte à la tête comme un amant volage. À nous, porta-t-elle un toast, ses yeux plongeant dans les miens avec une intensité qui me fit frissonner. À cette route qui nous a réunis. Mais au milieu du repas, son téléphone vibra à nouveau. Elle l'ignora. Mais je vis le nom, Lucia. Encore. Mon estomac se noua. Et je posai ma fourchette. Réponds-lui. Ou bloque-la. Mais arrête de laisser ce fantôme nous hanter. Emma hésita. Puis composa le numéro, mettant le haut-parleur par respect pour moi. La voix de Lucia emplit l'air, chaude et implorante, avec un accent italien chantant, Emma. Cara. Où es-tu? Papa est malade? Il demande après toi. Et je t'attends. Reviens. S'il te plaît. Pour Sofia. Le silence qui suivit fut assourdissant. Plus fort que les palmades des danseurs voisins. Emma raccrocha. Le visage blême. Son père. C'est aussi le mien? Par alliance. Il est mourant. Je dois y aller? Manon. Juste pour une nuit. La jalousie se mua en compassion. Un cocktail amer. Je viens avec toi. Dis-je simplement. Elle secoua la tête. Non. C'est mon fardeau. Reste ici. Profite de Gibraltar. Je reviens demain. Elle partit à l'aube, m'embrassant tendrement sur le front, promettant un appel. Mais les heures s'étirèrent en un vide oppressant. Seule dans la chambre, je fouillai par faiblesse, par peur son sac à dos. Et là, entre des factures et un collier de perles de Sofia, je trouvai une lettre froissée. De Lucia, ma sœur t'aimait. Mais moi, je t'aime autrement. Viens, Emma. Laisse le passé nous unir. Le choc me cloua sur place. Pas une amie. Pas une sœur de deuil. Une rivale qui avait attendu dans l'ombre, prête à cueillir les restes d'un amour brisé. La trahison, cette fois, était palpable non pas d'Emma, mais du destin lui-même, qui tissait nos fils avec une cruauté baroque. Quand elle revint le soir suivant, les yeux rougis par les larmes et l'épuisement, je l'attendais sur le balcon, la lettre à la main. Explique-moi ça, dis-je d'une voix glaciale, le vent atlantique fouettant mes mots. Emma s'effondra sur une chaise, enfouissant son visage dans ses mains. Lucia. Elle a toujours été là. Amoureuse de moi depuis des années. En silence.
Sophia le savait. Et avant de mourir, elle m'a fait promettre de ne pas la rejeter si j'en avais besoin. Mais je n'en ai pas besoin. Manon. Pas comme ça. Les mots se bousculèrent alors. Un torrent de confessions. Sophia avait vu en Lucien un filet de sécurité. Une façon de garder Emma ancrée dans leur monde. Mais Emma, dans sa douleur, avait flirté avec l'idée des dîners solitaires. Des étreintes consolatrices qui avaient dérapé une fois. 2 fois. Je me déteste pour ça. Avoua-t-elle. Les larmes coulant librement. Mais avec toi. C'est pur. C'est nouveau. Laisse-moi une chance de réparer. Le conflit bouillonnait en moi, fuir. Comme j'avais fui Paris? Ou plonger? Risquer le cœur pour une femme marquée par la perte? Nous passâmes la nuit à parler? À pleurer? Nos corps enlacés non pas dans la passion, mais dans une guérison fragile. Au matin, je décidai, on continue la route. Ensemble. Mais plus de secrets. De Gibraltar. Nous filâmes vers la Costa del Sol. Cette riviera espagnole tapa accent grave l'œil où les milliardaires côtoient les rêveurs. Emma loua une villa minuscule à Nerja. Perchée sur les falaises. Avec une terrasse donnant sur la Méditerranée écumante. Là, nous nous réinventâmes. Matin paresseux à siroter des cafés qu'on léchait. Après-midi à explorer les grottes de Cueva de Nerja. Où les stalactites pleuraient des millénaires d'eau. Soir où Emma cuisinait des paellas fumantes. Ses hanches se balançant au rythme d'un boléro sur la radio. L'amour grandissait. Profond et nuancé. Teinté de la mélancolie française que j'apportais et de la vitalité andalouse qu'elle insufflait. Nous parlions de tout, de Sartre et de Beauvoir. Ces icônes lesbiennes qui avaient dansé le tango de l'amour libre de Federica Montseny. L'anarchiste espagnole oubliée qui avait lutté pour les droits des femmes dans les années 30. Emma me lisait des poèmes de Lorca. Sa voix rauque faisant vibrer l'air, Verde que te quiero verde. Et je répondais en murmurant des vers d'Apollinaire. Nos langues se mêlant dans un baiser bilingue. Pourtant, le fantôme de Lucia rôdait. Un appel. Un texto anodin, pense à toi, et la tension ressurgissait. Une nuit. Après un dîner trop arrosé de rioja, la dispute éclata. Tu la vois encore? En rêve? En pensée, accusai-je. Les joues en feu. Emma se leva d'un bond, renversant son verre. C'est injuste. Manon. Sophia est morte. Et Lucia est vivante. Mais toi, tu es mon présent. Pourquoi ne me fais-tu pas confiance? Les mots blessants fusèrent, je l'accusai de me prendre pour un pansement. Elle me reprocha ma fuite perpétuelle. Nous nous séparâmes dans la chambre. Dormant dos à dos. Le lit un océan de solitude. Au lever du jour, Emma était partie un mot sur la table, besoin de rouler seule. Attends-moi. Je t'aime. Le cœur en miettes. Je marchais seule sur les balcons de Europa à Nerja. Ces belvédères suspendus au-dessus du vide. Où les vagues se fracassaient 100 mètres plus bas. Le vent hurlait ma douleur. Et je pensais à sauter pas littéralement. Mais dans l'abîme de l'oubli. C'est là que mon propre passé me rattrapa, un appel de Camille. L'ex qui m'avait brisé. Manon. Je suis désolée. Reviens. C'était une erreur. La ironie me frappa comme une gifle. Phare dans la tempête. Je rappelai Emma. Viens me chercher. J'ai besoin de toi. Plus que d'un trajet. Elle arriva en fin d'après-midi. La voiture couverte de poussière. Les yeux cernés mais brillants.
J'ai bloqué Lucia. Pour de bon. Et toi, Camille? Bloqué aussi. On recommence à zéro. Le virage vers le drame fut aussi abrupt qu'une tempête sirocco balayant la côte. Nous décidâmes de prolonger notre odyssée. Filant vers l'est. Vers la Costa Brava catalane, ce rivage sauvage où les pins parasols se penchent sur la mer comme des amoureux penchés sur un secret. Emma avait une amie là-bas. Une lesbienne septuagénaire nommée Carmen. Ancienne militante du mouvement gay des années 70. Qui tenait un refuge pour femmes en détresse près de Tossa de Mar. C'est un havre, expliqua-t-elle en négociant les routes escarpées. Loin des jugements. Proche du cœur. Mais en chemin. À l'orée de Mar. Le destin ou le hasard cruel nous tendit une embuscade. Nous nous étions arrêtés pour déjeuner dans une cala isolée. Un croissant de sable bordé de falaises roses. Où l'eau turquoise invitait à la baignade. Allongés sur des serviettes. Nos corps enduits d'huile d'olive. Nous rions encore des singeries des mouettes quand une silhouette familière émergea de l'eau. Lucia. En maillot, une pièce noire. Les cheveux plaqués comme une sirène vengeresse. Emma, appela-t-elle. La voix brisée par la surprise ou la mise en scène? Elle s'approcha. Dégoulinante. Ses yeux verts, ses yeux si semblables à ceux de Sophia fixés sur nous avec une intensité possessive. Qu'est-ce que tu fous ici? Avec elle. Emma se raidit à mes côtés. Son corps nu se couvrant d'une serviette d'un geste protecteur. Lucia. Je t'avais dit de ne plus m'appeler. Qu'est-ce que tu fais là? Lucia rit. Un rire amer teinté de désespoir. Je te suis. Depuis Malaga. Papa est mort hier soir. Et dans son testament, il m'a légué la maison de Ronda, notre maison. Emma. Celle de Sophia. Viens avec moi. Oublie cette gamine française. Elle ne te connaît pas. Elle ne sait pas ce que c'est d'aimer au-delà de la mort. Les mots me transpercèrent comme des lames de Tolède. Gamine? Oubliée? Je me levai. Nue et furieuse. Ramassant mes vêtements en boule. Sortez de ma vue. Toutes les deux. Je ne suis pas un chapitre de votre saga familiale tordue. Mais Emma ne bougea pas. Ses yeux passaient de Lucia à moi. Déchirés comme un tissu précieux. Manon. Attends. Lucia. C'est pas le moment. Pas le moment, explosa Lucia. Les larmes coulant sur ses joues. Sophia t'a aimé jusqu'à son dernier souffle. Et moi? J'attends depuis des années. Cette Française. C'est quoi? Un caprice de route? Une façon de te punir d'être vivante? La cala. Si paisible un instant avant. Devint un théâtre de tragédie grecque. Les vagues applaudissaient. Indifférentes. Tandis que Lucia s'effondrait à genoux dans le sable. Sanglotant, reviens. Emma. Pour Sophia. Pour nous. Emma s'agenouilla près d'elle. Hésitante. Et posa une main sur son épaule, un geste de consolation. Rien de plus. Mais qui me brisa. Je m'enfuis. Courant le long de la plage. Les pierres coupant mes pieds. Le sel piquant mes yeux. Derrière moi. Les cris se mêlaient au ressac. Manon. Reviens. Mais je ne revins pas. Je hélai un taxi pour Tossa de Mar. Laissant Emma avec son fantôme. Dans la voiture brinque-ballante. Je pleurais comme une enfant. Le cœur en charpie. Maudissant l'Espagne et ses passions trop vives. Carmen m'accueillit à son refuge. Une masia catalane nichée dans les collines. Entourée de vignes et de cyprès sentinelles. Âgée de 75 ans. Avec des cheveux blancs coupés courts et un tatouage Peace and Love sur l'avant-bras.
Elle avait l'air d'une guerrière fatiguée mais invincible. Les cœurs brisés sont ma spécialité. Chérie, dit-elle en m'offrant une infusion de romarin. Assieds-toi. Raconte. Et je racontais tout, Paris, Camille, la route, Emma, Lucia. Carmen écouta, hochant la tête, ses yeux ridés par la sagesse. L'amour lesbien. En Espagne, c'est une danse sur des braises. On a lutté pour nos droits sous Franco. Dans l'ombre. Et maintenant, on paie le prix de la liberté, les fantômes ne meurent pas facilement. Mais toi, Manon, tu es libre. Ne te laisse pas enchaîner par leur drame. Les jours suivants furent un baume. Je travaillais au jardin du refuge, arrachant les mauvaises herbes comme des regrets, aidant d'autres femmes une transe en fuite de sa famille, une mère célibataire battue par son ex. Carmen m'apprit à faire du vin de Xarello. Et le soir, autour du feu, nous chantions des chansons de Joan Manuel Serrat. Ces ballades qui parlent d'exil et d'amours impossibles. Pourtant, Emma manquait comme une côte arrachée. Son silence radio me tuait à petit feu. Puis, le 7e jour, elle apparut au portail, échevelée, les yeux bouffis, portant un bouquet de chardon sauvage, ces fleurs épineuses de la garrigue catalane, symbole de résilience. Manon, murmura-t-elle, la voix rauque. J'ai renvoyé Lucia. Définitivement. Elle a pris la maison. Les souvenirs. Moi. Je prends la route. Avec toi. Si tu veux encore de moi. Carmen. En retrait. Nous observa avec un sourire complice. Je restai figé. Le cœur battant. Pourquoi devrais-je te croire? Tu l'as consolée? Emma. Devant moi. Parce que je suis une idiote marquée par la perte? Répondit-elle, tombant à genoux dans la poussière. Mais toi, tu m'as guéri. Ton rire. Ta peau. Ta façon de regarder la mer comme si elle pouvait laver les péchés. Je t'aime. Manon. Pas comme un pansement. Comme une renaissance. Les larmes coulèrent. Et je l'aidai à se relever. Nos corps se heurtant dans une étreinte maladroite. Carmen applaudit doucement. Allez. Mes filles. L'Andalousie vous a testé, la Catalogne vous récompensera. Nous restâmes au refuge une semaine de plus, reconstruisant pierre par pierre. Emma aida Carmen à réparer le toit. Ses muscles saillants sous le soleil. Et le soir, nous faisions l'amour dans la chambre commune. Nos gémissements étouffés par les draps de lin rêche. C'était lent. Profond. Un rituel de pardon où chaque caresse effaçait une épine. Mais le vrai au point vint lors d'une excursion à Cap de Creux. Ce parc naturel aux rochers torturés par le vent tramontane, où Dali puisait son inspiration surréaliste. Nous randonnâmes jusqu'au phare. Emma portant un panier de pique-nique. Moi un carnet de croquis. Au sommet, face à la mer déchaînée, elle s'agenouilla à nouveau pas pour supplier, mais pour offrir. Une bague simple, en argent ciselé avec une petite olive gravée. Pas une demande en mariage? Pas encore. Juste une promesse, rouler avec toi. Où que la vie nous mène. Je l'embrassai. Le vent emportant nos rires. Et en cet instant, le monde s'apaisa. Pourtant, la trahison n'était pas oubliée, elle était transcendée. Alchimisée en force. De retour au refuge, une lettre arriva pour Emma de Lucia. Pas une supplique,
Mais un adieu, je pars en Italie. Retrouver mes racines. Merci de m'avoir libéré. Aime-la fort. Pour Sofia. La fermeture d'un chapitre. Brutale mais nécessaire. Nous quittâmes la Costa Brava une quinzaine plus tard. Plus forte. Plus entière. La route nous appelait encore. Vers Valence et ses paellas orangées. Mais cette fois. Sans fantôme. La route finale. De Valence à Barcelone. Fut un chemin de velours. Pavé de rires et de silences complices. Comme si l'Espagne elle-même, dans sa magnanimité latine, nous accordait une trêve. Emma conduisait avec une assurance nouvelle. Sa main droite posée sur ma cuisse gauche. Un geste devenu rituel. Ancrage contre les tempêtes passées. Nous chantions des airs de Buena Vista Social Club volés à Cuba. Mais adaptés à notre duo, Chan Chan devenant un hymne à nos errances partagées. J'avais besoin d'un trajet. Murmurais-je parfois. Ironique. Et tu m'as donné un continent. Barcelone nous enveloppa de son chaos créatif, la Sagrada Familia hérissée comme un rêve gothique inachevé. Les ramblas grouillantes de mimeurs et de roses volées. Le quartier gothique où les ruelles sentaient le PAMB Tomaquet et les amours clandestines. Emma avait des contacts là-bas. Une communauté lesbienne vibrante issue des luttes post-franquistes. Et elle m'emmena à un bar underground. L2O. Niché dans l'exemple. Des murs couverts de graffitis arc-en-ciel. Une scène où des poétesses déclamaient des vers sur des corps féminins entrelacés. Et une foule diverse, des butches aux cheveux rasés. Des femmes en robes fleuries. Des trans au rire libérateur. Bienvenue dans mon Espagne secrète. Me glissa Emma à l'oreille. Sa main dans le bas de mon dos. Chaude comme une promesse. Nous dansâmes un slow sur une reprise acoustique de La Llorona. Nos corps se moulant l'un à l'autre. Oubliant les regards curieux. Pour la première fois. Je me sentis chez moi, pas en France. Pas en exil. Mais dans ce battement de cœur collectif. Cette sororité forgée dans le feu de l'histoire. Pourtant, le climax de notre saga n'était pas une explosion, mais une implosion douce. Un face-à-face avec nos abysses intérieurs. Une nuit. Après un dîner de fideuà aux fruits de mer dans un restaurant surplombant la mer, nous rentrâmes à notre appartement loué près de la Casa Batlló. Emma, un peu ivre de cava, s'assit sur le balcon, fumant une cigarette en regardant les lumières de la ville. Manon. Et après? Quand la route s'arrête? Sa question me frappa comme un vent froid du nord. Je m'assis à ses pieds, posant ma tête sur ses genoux. On s'arrête pas. Ou on en trouve une nouvelle. Paris? Malaga? Ou ici? À Barcelone? Où on pourrait ouvrir un café pour voyageuses égarées. Elle caressa mes cheveux. Silencieuse un long moment. Puis, d'une voix brisée, j'ai peur de te retenir. Tu es jeune. Pleine de rêves parisiens. Moi. Je suis ancrée ici. Avec mes cicatrices andalouses. Et si je te trahissais? Sans le vouloir? Comme avec Lucia? Les mots ravivèrent la douleur. Mais atténuée. Comme une braise couverte de cendres. La trahison? Emma. Ce n'est pas l'erreur. C'est le mensonge. Et on s'est promis la vérité. Je levai les yeux vers elle. Voyant pour la première fois les rides fines autour de sa bouche. Les fils d'argent dans ses cheveux noirs marquent d'une vie riche. Pas d'une défaite. Cette nuit-là, notre amour fut une célébration. Lente et sacrée. Sur le lit au drap blanc comme la neige des Pyrénées. Nous explorâmes nos corps avec une tendresse infinie. Lèvres et langue traçant des poèmes muets.
Emma murmura des te quiero contre ma peau. Et je répondis en français. Je t'aime. Nos langues se lovant dans une symphonie bilingue. Il n'y avait pas de hâte. Juste une présence absolue. Un don mutuel qui effaçait les ombres. Le matin apporta la résolution. Assise à une terrasse du Born, café au lait fumant devant nous, Emma posa sa main sur la mienne. J'ai une idée folle. Vendons la Clio. Prenons un billet pour Paris. Je veux voir ton monde. Manon. Ton marais. Tes bouquinistes le long de la Seine. Et si ça marche? On reviendra ici. Ensemble. Mon cœur s'envola. Léger comme un cerf-volant dans le Mistral. Et si on mélangeait? Un aller-retour perpétuel. La France pour l'élégance. L'Espagne pour la passion. Nous rîmes. Scellant le pacte d'un baiser public. Indifférente aux passants. Carmen. Contactée par téléphone. Approuva d'une voix bourrue, c'est ça? L'amour humaniste. Pas une possession? Mais un partage. Les adieux à l'Espagne furent doux amers. Nous visitâmes Montserrat. La montagne sacrée aux orgues basaltiques. Où une nonne nous bénit en catalan ancien, que l'amour soit votre monastère. Puis, la dernière nuit à Barcelone, nous marchâmes sur la plage de la Barceloneta. Pieds dans l'eau. Les vagues caressant nos orteils comme une bénédiction païenne. De retour à Paris, Emma s'émerveilla des boulevards haussmanniens. Des cafés où les intellectuelles lesbiennes disséquaient Proust. Elle apprit à aimer les croissants feuilletés et les promenades sous la pluie fine. Moi. Je découvris en elle une force tranquille. Un contrepoint à ma fébrilité française. Camille. Un souvenir pâle. Effacé par le temps. 1 an plus tard, nous ouvrîmes un petit gîte en Andalousie. Près de Rondapa, la maison de Sofia. Mais une nouvelle. Avec vue sur les gorges verdoyantes. Pour les voyageuses en quête de plus qu'un trajet. Disions-nous aux clientes. Des femmes de tous horizons. Portant leurs propres valises de rêves brisés. Parfois. Le soir. Sur la terrasse. Emma et moi sirotons du sherry. Regardant les étoiles ibériques. Tu m'as donné bien plus qu'un trajet? Murmure-t-elle. Sa main dans la mienne. Et toi? Une vie. Réponds-je. Dans ce dénouement humaniste, nous apprîmes que l'amour n'est pas une ligne droite, mais une route sinueuse, pavée de trahisons guéries et de passions ravivées. Une danse éternelle, à la française raffinée, à l'espagnole ardente.